Light them up, boys. This is going to be fun. I like the model, but not really my color. What's this one do? Best button ever! Really? Can't let a guy just have his fun. Okay. Let's go! Here I come, scrawny. Alright, let's see it. Come and get it, tough guy. You miserable excuse for a clown, come on! Come on! Oh, excuse me, I want to drive. Let me put that out for you. Shut up and leave, you motherfucker! Get out! Two! Get out of my sleeve! Can't take a joke. Can you, big guy? Okay. That's funny. Okay. Let's talk about this. Killing someone from inside a tin can? That's no fun. The cold of their skin. The blankness of their eyes. The reveal of who they really are. So much better when you savor all the little emotions. Right. I want to see you bleed. I want to watch you die. Just one more lesson. Capiche? The best kind of punchline. It's the one you don't see coming! What is this? Die. Ha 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 ha
Ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha ha